Мшыбзиақәа, иахьатәи аефир ҳгазеҭ «Ачегемтәи аиаша» ԥсышәала имҩаԥнагоит, избанзар аԥсуаа ҳазҵаарақәа ирызкуп. Абарҭ аԥсуаа рызҵаарақәа урысшәала аҳәара ҳалагар, уи иашам ҳәа исыԥхьаӡоит. Иахьа ҳастудиаҿ сасцәаны иаҳҭоуп еицырдыруа ауаа, жәлар артист Кьасоу Хагба, еицырдыруа аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩ Руслан Гәажәба. Сызлагоу азҵаара уиоуп иахьа, ари 25 шықәса раԥхьа зны агазеҭ «Аԥсны» аҿы Сарион Ҭаркьыл, иԥсаҭа бзиахааит, статиак иҩын, уи даҽа темак иазкын, аха хьӡыс иаман «Ҳабаҟаз, ҳабаҟоу, ҳабацо» ҳәа. Абри аԥсуаа, абри саб иқәлацәа, шәара шәықәлацәа, абри асовет мчраан ашәҟәқәа аныжәҩуаз, Москваҟа ианырыҩуаз, нас амитингқәа ианеизыргоз, усҟантәи аповестка ианеиқәдыршәоз иаҳдыруан аԥсуаа иаҳҭаху. Нас асовет ҳәынҭқарра анеилыбга, усҟангьы иаҳдыруан иаҳҭаху, аибашьра аныҟазгьы иаҳдыруан иаҳҭаху, аибашьра анеилгагьы уигьы иаҳдыруан. Нас Урыстәыла аҳәынҭқарра аханаҵеит, аха нас убри аамышьҭахь убыржә иаҳҭаху ҳәа, аиаша уҳәозар, ҳазегьы иара формулак ҳәа акгьы ҳамаӡам, идеологиак ҳамаӡам, уи азыҳәан ҳаԥсыҽуп. Ус умҳәан, иашаӡам, ну, нас са исҳәап, иҳәа. Ну, ҳалагап. Руслан, ула салагоит. Ула салагоит. Сара жәа-заҵәык сҳәоит. Уангыл, уангыл. Сара урыс ажәақәа ракәӡам, аха дара сархәыцит, крааҵуеит. Исҳәаз са сакәӡам, сара уи абасҭоит. Ломоносов дуӡӡа иҳәеит аурысцәа рзыҳәан. Идеологиа ануҳәа. Шәазхәыц, иааркьаҿӡам иҳәеит. Здоровье и приумножение нации. Ахи аҵыхәа убриоуп. Уажәы амни ари иҳәоит, ани ари иҳәоит. Кьасоу, уара нас упату схы иқәуп, актиоруп, нас иудыруеит. Нас ани ашәҟәгьы акәымжәы аубахьеит. Макьана ишԥаҟаз аԥсуаа? Ртәашьа, ргылашьа. Ирыхьи иахьа? Ани иҟам, ари иҟам, амшын ахықәаҿы инхоит, аӡшьа рыздырӡом. Ҽыбӷаҟазара атәы сҳәаӡом. Рныҟәашьа, рцәажәашьа иааӡатәуп, мариоуп уи. Программақәа ыҟоуп, зегьы ыҟоуп, аха уадгылароуп, уацныҟәароуп. Ԥсуаҵас. Иахьа санаауаз, абарҭ ахәыҷқәа санааргоз, иагәырӷьаҵәа иҳәаны сҳәеит, абаз шьҭырхуан сҳәеит аԥсуа, хаԥыцлагьы инышьҭырхуаз ыҟан, убас рыбаҩ ласын. Избан, избан, аԥсабара исааигәан. Уара иудыруеит, саргьы издыруеит, хҩык, фҩык, бжьык, ааҩык ахшара рыман усҟан. Хар рымаӡамызт. Убри ҳаиқәнархеит. Ари Руслан, нас, иҳәароуп, Кьасоу иҳәароуп, аха ари уацгылароуп, уадгылароуп. Нас ауаҩԥсы дынхарц азыҳәан криуроуп. Это элементарная вещь. Вот иахьагьы нас ицгьы ирҳәон. Ауаҩы хырҽхәара хырџьароуп, иаҿуп хырҽхәара. Миллионҩык неит, аԥсшьацәа, за счёт инфляции деньги растут. Сараҵәҟьа еилыскаауеит абри, аха уи акәӡам. Миллионҩык иааиаат. Аха ирҿауҵои? 15 миллионк иухашәалар, 10 миллионк афатә иагоит, абензин иагоит. Нырцә, нас, Ԥсоу нырцә, иахьӡ Егры нырцә ԥарақәа цоит. Ҳара иаҳзаанхои? Аҟәыд, абысҭа, ус ами, ус ухәмарра ицоит. Аиеи, 10 процент, 15 процент, нас, 10 процент рыԥсы ҭахоит, аха ажәлар, ахәыҷқәа архәоит, уара, ахәыҷқәа, иахьӡ, хшара иурҭо аҩнаҿы, хшара иархәоит, ижәдыруа са аҵкыс еиӷьны. Вот это называется здоровье и приумножение нации, иахьӡуп. Ари аҳәынҭқарра ыҟазароуп, хара уԥшызароуп. Аҩбатәи азҵаара. Ирацәаны Ҳаҿиом, ҳҿиоит, аха уӡырҩы. Ишаҳҭаху ҳҿиом. Избан? Анхаҩык даҿызароуп, ус ами, ирахә, ишәахә зегьы иабаҟоу? Колониальная культура рҳәеит, дына рҳәеит. Уара, шәанаџьалбеит, Дәрыԥшь илыхны ибзиаӡаны иудыруан, ӡәыр аауазар тәым џьарантә иааганы, показательное хозяйство игәырӷьаҵәа ирԥылны илагон, аҩыза нхашьа шәымоума? Абас аҵахь дцеит, изхысҳәо. Это тоже здоровье приумножения нации называется. Нас знык исаҳаит, сгәы иалан цәгьала, ну, иаӷжаны исҳәаӡом, аха ҳаԥсуагьы ирылшоз, уара закәытә ҵеицәа иҳамаз ижәдыруазар, шәхы еилагон. Иқәырхит 37 раан, аибашьраан. Аишьцәа Гәлариа ҳәа иҟан, 42 рзыҳәан иршьит. Техвуз иалгеит с правом преподавания во всех вузах и техникумах Советского Союза. Хәыҷқәан, 23, 24 шықәса рхыҵуан. Иқәырхит. Абас шаҟаҩы. Егьи Американ даргеит, дыршьит, ани абас дыршьит. Нас аибашьра ду ҟалеит, ижәдыруан. Нас ҳаибашьра ҟалеит, абӷа иҵыхра ҳмоуӡеит. Иаша шәасҳәап. Ҳашьҭа аибашьра ашьҭахь ҳалагоит, ани анҭ иалаган, мацәаз ҳҭаркит. Уи анцәа илԥха амазаат, наҟәыд ибысҭеит, нас ирыгымзаат аԥсуа жәлара, ҳаиқәнархеит, аха уара, аҿиара ани азхәыцра аха ҳамаӡамызт. Аԥсы ҳаиқәырхап. Уажәыгьы убас 40%, 60, 70% аҟынӡа ажәлар иҟоуп. Нас ауаа ҳрылоуп, ҳамбои. Адгьыл, адгьыл шԥауҭәи, уара, хәаша, адгьыл зыҳәан ажәлар еибашьуеит. Аԥсуа ишьа катәар адгьыл ҵәыуоит ирҳәоит, са сакәӡам изхәыцыз, аԥсуа жәлар ирҳәоит. Аԥҳәыс адгьыл ирхимҟьо иҟоузеи ҳәа аԥсуа баша ирҳәома? Ари саҭамзаат, ҳаԥсихологиа аҵанакӡом. Исзеилкааӡом сара. Аха ус аныҟала уқәԥароуп. Амра рымҩа ахуҵәароуп. Ирауҳәароуп инагӡаны. Аԥеиԥш, хәыҷқәа рхәыҷқәа ирзаанхои? Тәыс уҟауҵома? Асасааирҭаҿы инаганы анахь маҵуҩыс иҟашәҵома? Ну, уи азҵаарагьы ҳалацәажәоит, аха. Ну, нет, просто Нас, раԥхьа зҵаарас иқәсыргыло абри, ҳарҭ иаҳҭахуи ҳәа, абри аидеологиа ҳамам уаҩҵас, ԥсуак зегьы аԥсуаа ирылкаа, абри дара ԥхыӡла ирбаны, нас шьымҭан иҩагыланы, абри, абри, абри ауп иаҳҭаху ҳәа. Уаанӡа иаҳдыруан, уажәы акгьы ҳаздырӡом. Убас зыҟалеи? Исҳәеит, абри уара узҵааркәа шәаны ҳазхәыцхьеит, нас ҳазегьы, са сыдагьы аҵкыс иҟоу шаҟа иҟоу удыруа. Здоровье и приумножение нации. Ажәлар ргәамч, ргәабзиара аизырҳара. Аԥсуа жәлара. Егьырҭ Ҭаркьыл Валери рыцҳа ҳәашьала Егрыҟа ицап, Урыстәылаҟа ицап, Ермантәылаҟа, ртәылақәа ыҟоуп. Ара уаҳа дгьыл ҳамаӡам аԥсуа жәлар, абри ҳазхәыцроуп. Џьаргьы ҳазцом, абра ҳҿиароуп, ҳазҳароуп. Нас аҵеи дуааӡароуп. Аҵеиоуп, шәҩык абашақәа ирҳәаӡоит, баша ирҳәаӡом. Убриоуп, идеологиа шԥаҟам, иҟоуп. Ахәыҷы маҷк аџьбарра сҭахӡам, агәаӷьра аҭахуп, агәаҳәа аҭахуп. Гәаҳәа уӷразароуп, маҷк ахаҵара уӷразароуп, ауаҩра уӷразароуп, ауаҩра. Ну, убриоуп, ариаҟароуп. Уи иуҳәаша рацәоуп, уи нас иара идеологиа иахьа иаҳҭаху, акгьы уҳәо уалагар, уи нас ҳара аԥсуаа иаҳҭаху. Иахьа ҳа ҳҿынӡа иааинӡагьы иныҟәрымгози, Рақь Лашьбеигьы иныҟәигон, Лакоба иныҟәигон, Арӡынба иныҟәигон, ҳара ҳаиқәзырхо акызаҵәык, иркьаҿны иуҳәозар, Руслан истильла иркьаҿны иуҳәозар, ҳара ҳаиқәзырхо акызаҵәык, ҩнуҵҟала ахса, фольклор бзиак сымоуп, аха хәыҷык ицәгьоуп акәымзар, абызшәа абри ауаа ихраҳауа иԥшӡам акәымзар, ҩнуҵҟала ушԥсуоу уанумҭи, аԥара азыҳәан, амаҵура азыҳәан, убри ианумҭи, ажәлар урхагыланы шәымаҵ азоит ҳәа убри имҭикәа, иагьа уадаҩыр уақәшәаргьы, иагьа ԥсҭазаара цәгьазаргьы, зегь акоуп иҟоуҵо зегь, анс уавагьежьума, ас уавагьежьума, ауадаҩра уавагьежьума, аӷа уиацәажәома, аҩыза уиацәажәома, зегьы-зегьы еизыркәкәаны, амни угәы иҭоу иумҭиз иҿы ианааилак, алҵшәа иуеит, зегь раԥхьа иргыланы уажә абри сызлеиқәшаҳаҭу, есымша иаҳҳәоит, аха ахәыҷқәа рааӡара, аҿар рааӡара. Уи нас арыцҳарақәа рацәаны иҟалеит, уара уамак иақәшәаз уажәы апример аҿырԥштәы аазгар сҭахым, аха Лакобеи Гәлиеи еивагыланы ианыҟарҵоз аԥсуа литература, атеатр аныҟарҵоз, аҳәынҭқарразы аҵара андырҵоз, ариаҟара издыруада, уахык изымхәыцкәа, уахык изымҵаакәа аҵара иршьҭыз, абарҭ зегьы аҵара дырҵан, нас иршьит, ирҟәаҟәеит, агьит, ирҟәаҟәеит, аха зегьы акоуп. Ус иҟан аҳ даныҟазгьы, иара асовет ҳәынҭқарра аныҟазгьы, апионерра аныҟазгьы, акомсомол аныҟазгьы, уи нас ари аҿыц аамҭа анааи, аперестройкагьы умак иаҳгәамԥхакәа иакәымзгьы ихаҳҳәоз ыҟоуп, агьуп, аха апартиа еиҳабызгьы, апрезидиум еиҳабызгьы, закәытә интеллигенциоу, закәытә ԥсуаау ирааӡаз, ԥсуала, иара абри аҳәынҭқарра асистема иаԥырхагамхакәоума? Акоммунизм егьи ҳаидыргыло егьиуа, нас уи акоммунизм егьи абзиара азыҟалааит, уи акоммунизм аӡәыр иргылозар, егьиуазар, ҳаргьы иҳаргылон, аха даргьы ирызмыргылт, ҳаргьы ҳазмыргылт, аха убри ҳшаҿызгьы, зегь акоуп, аԥсуаа аколхозгьы шыҟарҵаз, ирымаз амни уаанӡатәи рынхашьагьы шырԥсахызгьы, аԥсуаа ирхагылаз доуҳала иԥсуа хацәан. Иԥсуа хацәан. Амни агәыблыра, аԥсуа гәыблыра, ууаажәлари уԥсадгьыли бзиа иануба, рымаҵ зуа ҳәа уаннеиҵәҟьа, убри рымаҵ уара агәаҳәара анунаҭо, уԥсҭазаара убри ихҭнуҵар анулшо, алҵшәа ҟалоит иарбан системазаалак. Абыржәы имааиуа ари асистема, цифровая система ҳәа имааиуа, убригьы акымзарак азыҟаҵом. Убрагьы ҳанырымҭеит. Аинтернетгьы мааи акымзарак азыҟаҵом. Абри ажәлар ус еимадоуп, ара ус иҟагәышьоуп, ианакәызаалак ус иҟан, адунеигьы усоуп ишыҟоу. Аԥхьагылара нас аҳәынҭқарра асистема ҟаҳамҵеи, аҳәынҭқарра ихагылароуп ажәлар зхьыԥшуа, ажәлар ззыӡырҩуа. Уара ара ак ҳәо, нас ара зегьы ҳаибадыруеит, арахь уахгьы-ҽынгьы уҵаӷьычуа, зегьы ишырбо ираҳауа. 33%. Зхы пату ақәызҵо аԥсуаа уаанӡа сара сызхаану. Амц шиҳәоз ауаа ианырдыр, аԥсхәреи ачараҿы днеиӡомызт ара, амаҵура акәым. Уара уажәы уахгьы-ҽынгьы амц ҳәо, ишымцугьы зегьы ишырдыруа, уаргьы ишудыруа, уԥҳәыс лыҿгьы ухнеиуа иԥхоумшьаӡо, ухәыҷқәа рҿгьы ухнеиуа иԥхоумшьаӡо, уара. Уи аԥхашьарагьы еилкаара аҽаԥсахит, уажәы нас аамҭа, иагьа аамҭа цәгьазаргьы, иагьа иуадаҩзаргьы, наҟ аҭоурых ахь салагом, иахьагьы згәы бло, нас зус здыруа, нас иаԥсуоу хаҵоу, аԥсуара еиҳау адеологиа узыӡбӡом, уи иҭаҷкәымны абас иааԥшааны, абри идеологиоуп, ҩба-ҩба ԥшьба ҟалоит ҳәа аматематика еиԥш иуздырҵаӡом, аха аԥсуара уи шьала, дала, угәаҵәа, угәаҿы иҟаны. Абри ауп исазҳәаз ҳәа сыҟоуп, Нестор Лакоба Урыстәыла иганы ианҭеиҵа, аҵара андирҵоз, днеин, дрыхәаԥшит, драцәажәеит, абас хәышықәса иалгоит, ушьҭа иалгон, драцәажәан, даара аҵара бзианы ишәҵеит. Уазхәыц шаҟа, даара аҵара бзианы ишәҵеит. Дагьрыцхраан, уахгьы-ҽынгьы дырхылаԥшуан. Даара аҵара бзианы ишәҵеит, аха Аԥсны шәаннеилакгьы, иҵегьы иҳаибарҵаша акы ыҟоуп, ара ишәзымҵаз аԥсуара, абри Аԥсны иҳазшәырҵар, аиеи, Аԥсны азыҳәан нас аԥсуаа зшәхәарҭахоит, иҳәеит. Абас уазнеир, ацифрагьы ҳаиааиуеит, аинтернетгьы ҳаиааиуеит, абизнесгьы ҳаиааиуеит, нас уажәы ари, нас, адгьыл атәы уажәы ирацәаны ирымҳәои, нас, ҳара ҳҭагылазаашьаҿы апрезидентгьы, апарламентгьы, аминистргьы аҭира-аахәаразы иаҳҭахӡам, ара аҭира-аахәара аҿы рацәоуп, иҟарҵалоит, рус иҟарҵалоит, уара аҭира-аахәара азыҳәан аҳәынҭқарра ҳаргылазар, аҳәынҭқарра аиҳабыра аҭира-аахәара зымацара акәзар, уи нас акы умҭиргьы ҟалаӡом, акы ааумхәар ҟалаӡом, аха иуҭиуагьы иааухәогьы, амни ԥыхьа исҳәаз абри уӷразар, убрахь игьежьны иааиуа, ну, са исыздыруам, иашахо миллиардла ирҭиуеит рҳәеит, нас миллионкала ирҭиызшәа, 500 000 мааҭ абиуџьет қьышәак нықәыршьуа, ус аҭира азыҳәан апрезидент дзаҳҭаху ҳара, уара, апарламент дзаҳҭаху иара? Уи азыҳәан апрезидентгьы апарламентгьы абриаҟара ашьа каҭәаны, нас ҳазынтәыкгьы, уи нас адунеи аҿы иҟарҵаз ауп, еицыҟаҳҵеит, изыҟаҳҵаз. Ҳхәыҷқәа ршьапы иқәгыларазоуп уара, ҳажәлар рыбри адгьыл аҿы иӷьацарц азыҳәаноуп, рыԥсы еивыргарц азыҳәаноуп. Агәра шәсыргоит, уажәы ирласны салгоит иркьаҿны, абри аҩыза адгьыл, абри аҟара џьабаа баны, ашьа каҭәаны, абри аҩыза адгьыл абас иҭацәны уажә иахьа ишыҟоу еиԥш, аҩ далдагьы уԥши, хабалак нас ихҭацәым ыҟоуп арахь алда. Аха абри аҩыза аԥсабара иара адунеи уажә излацо ала иаҳзеиқәырхаӡом. Абри ииҳәаз ҟамлар, ахыԥхьаӡара, ԥсыхәас иамоу са исыздыруам. Иаха абри сизыӡырҩуан, иаха абри ҳақьымк дыҟоуп, депутатс иҟаз Џьынџьолиа. Абри апартамент егьи ҳәа изҿу, аиеи, уара, азакәан ҟарҵаат, уара, ссир иҳәеит, зынӡа азакәан ҟарҵаат, абри агражданство ишыҟарҵаз еиԥш. Аԥсуаа абаза, адунеи иқәыз зегьы убарҭ рзыҳәан иҟарҵаат апартамент. Аиеи. Уи иауазар закәанла абри ҟарҵа, убригьы ҟауҵоит. Иузыҟамҵогьы ҟалоит, уаҩҵасгьы ауаа урацәажәоит, уқьышә иатәамбаӡакәа, акгьыӡакәа узусҭа уара, ауаа тәамбаӡакәа узацәажәогьы аԥсуа тәамбаӡакәа, иара ицәаӡоу аԥсуа датәом бара, уи мшьыргьы ду ахаан уаҳаҭыр ибаӡом ара. Уаҩҵас угәы былны ауаа ирныруеит, уи дузжьаӡом ара, ауаа ирныруеит. Аус иазеиӷьу, ажәлар иазеиӷьу, аҳәынҭқарра иазеиӷьу, амилаҭ еиқәырхара, еихаҳара иазеиӷьу азы угәы блозар, зегь удгылоит. Аҳәашьагь уақәшәоит. Зны аӡә дузгәааргьы зегь ауп, еиҳарак зегь удгылоит. Амала ус баша нас уааины, ана аӡәы ииҭаху, ара сҩызак дыҟоуп, абри абас иҭахуп, абри асҟак адгьыл иаҳҭар, нас ҳаиқәирхоит, нас ҳаихьчоит, егьырҭ ҳәа. Даҽакы зегьы исҳәар исҭаху уи, са сырзыӡырҩуеит, абыржәы ҳара Пицунда ҳәа аҿар мгылеи ара абри аҿар, абанҭ аҿар ракәзаап аурысқәа ҳареи ҳаибазыршьо. Аурысқәа дареи ҳареи ҳаиҿадыргылозаап. Ну, изҳәо са сҩызцәа хацәа наӡааӡара, абарҭ анкыламзар, аҳәынҭқарра амчала абарҭ гәымкылар, аҳәынҭқарра дырбгозаап, ҳҭынч ҳтәаны ҳкашьшьыкра ҳфо, абарҭ ҳԥырхагазаап, Фазили Владислав Арӡынбеи лозунгқәа хкнарҳаз. Убарҭ ыҟамзар, убри зҳәоз зегьы, ну, абизнес, аԥсуаа амал змоу ҳамазароуп. Аибашьра ҳаналагоз иҳамаӡамызт, абыржәы иҳамазароуп аԥсуаа амал змоу, ирацәаны иҳамазароуп, аха уи амал змоу, абарҭ реиԥш ыҟоу, ихынтәааигалак абри ҳара ҳПицунда ҳәа иҟоу аҿар иахьа згәы блуа, згәы абри амилаҭ азҵаара бызшәа згәы блуа абарҭ аныҟамла, уаҵәы рбизнесгьы ҟалом, даргьы ҟалом, ирзеилымкаауа убриоуп. Уахгьы-ҽынгьы абарҭ реиԥш ыҟоу хьчлатәуп, абарҭ роуп иааӡатәу, ихьчатәу, ашколгьы ирзыҟаҵатәуп. Ҩ-ҭаҳцәак, х-ҭаҳцәак зшьапы изықәымгыло измам ыҟоуп. Уара акы умазар, иахьа акы уарҳазар, ишааугалакгьы дыԥсуоуп са сзыҳәан. Кымзаракгьы иӷьычзаргьы, амаҵура дахалагылаз убрантә амаҵураҟынтә ихы иархәан адгьылқәа, аҩнқәагьы абизнес ҟаимҵеи, аха ԥшьба-хәба ҭаҳцәа рацәалаӡои ахәыҷқәа, ашкол ахь изымцо, зымаҭәақәа ззаамхәо ыҟоуп, са идсырбоит, иаалар ақыҭаҿы. Абанҭ ршьапы иқәыргыл, аҵара дырҵа, уара Лакоба дызҿыз? Акраҭахума абри, уара уаԥсуазар, амала ани ула ашанхылалак, ани уабдугьы уабгьы ахаан ирымбацыз аҭагылазаашьа аҷкәынцәа рыԥсы ақәҵаны ашьа каҭәаны ианузаарга, абри ирацәаны иануоу, уашьҭа уара укашьшьутәын акруфар уҭахуп, Фазиль ииҳәазгьы уԥырхагоуп, Арӡынба ииҳәогьы дуԥырхагоуп, Арӡынбагьы дыԥырхагоуп, абанҭ аҩыза ахәыҷқәагьы рԥырхагоуп, абарҭ роуп уаҵәы ҳаиқәзырхо. Уаҵәы ашьҭахьгьы ҳаиқәзырхо, иахьагьы дара рымчлоуп ҳзааиуа, сара агәра шәсыргоит, убас иҟоу зыԥсадгьыли гәык-ԥсыкала бзиа избаҵәҟьо, зхы хҭнызҵара зылшо абанҭ ҳаҷкәынцәа иԥсыз еиԥш, убарҭ ыҟанаҵы аурысқәагьы пату ҳақәырҵалоит, ақырҭцәагьы пату ҳақәырҵалоит, аҭырқәцәагьы пату ҳақәырҵалоит. Убарҭ ҳаргьы ҳпату ақәҳҵоит. Убарҭ аныҟамла, ҳаҩнқәагьы, ҳџьыпқәагьы, агьи ҳгостиницақәагьы, ҳапартаментқәагьы, акрыҳаҳара, акрыжәра азыҳәан ҳаиуанк еиԥш абра ҳаҟазаауеит. Ҳнықәӡаа ҳцоит. Абри еилаҳкаар, ҳаилибакаар, ҳаицәажәар, оппозициа акы рҳәозаргьы, Руслан Есилиак ҳҳәозаргьы, абри ргәаҿы инеир, ҳаззымтәагьы абри агәыблыреи аԥсуареи аҿы ҳаилибакаар, уара зегь ҟаҳҵоит, зегь, зегь, зегь маншәалахоит. Саҭамыз, амцхә сҳәацәеит, амонолог акаамеҭ сҳәеит, саҭамыз. Имариоуп уи цәгьала, Кьысо. Гәыблыра уиоура, гәыблыра. Аҩныҵҟала даԥсуазар, хәыҷык дыԥхашьозар? Уаҳагьы иҭахым. Аха арҭ аԥхашьарагьы ирхашҭит, агәыблыра закәу ажәагьы рҳәаӡом, џьоукы. Рҭоурыхгьы рыздырӡом, рыԥсуарагьы рыздырӡом. Хҭыск аазгоит. 10, 15 азыҳәан издыруама, издыруагьы ыҟоуп, изымдыруагьы рацәаҩуп, аха аԥсуа Аԥсны аҳәынҭқарра, Аԥсуа автономтә республика зегь раԥхьаӡа, 20 автономтә республика ыҟан, 15 союзные республики. Аԥсуаа раԥхьаӡа орден Ленина роуит. Абри аҿиара, азҳара, аекономика аганахьала зегьы, зегьы зра. Петровски, председатель ЦИК Украины СССР дыҟан, Лакоба орден иҭон, 35, 35-й, да. Убыс иҳәеит иара, иаркьаҿӡаны исҳәоит. Благодаря стараниям Нестора Аполлоновича Лакоба, Абхазия за 15 лет воспитала столько кадров, которые обеспечат не только Абхазию, не только Грузию, но и всё Закавказье. За 15 лет. Ани иуҳәаз, есышықәса аԥсуа рыҷкәынцәа ицон, егьырҭгьы атәым милаҭ ишьҭон, аҟыбаҩ змаз, аҟыбаҩ змаз иршьҭон. Изхысҳәо, через 2 года 784 человека вывели только там, на Гумисте. Ҟәҟәа иргәыдҵаны иршьит, егьырҭ иҭарыжьит. Аибашьра ҟалеит, ани ҟалеит, аха уара ишуҳәаз еиԥш, агәаҵәеи, агәеи, агәаҵәеи змаз иаанхеит ауаа, аԥсуа жәлар еиқәдырхеит, ҳҽеидаҳкылт. Нас иҟалаз жәдыруа зегьы, не буду в историю вдаваться. Амала, ууаажәлар бзиа убозароуп, ужәытә ҭоурых удыруазароуп, ушьҭра удыруазароуп, ухә-пату ақәуҵароуп. Саб, нет. Абас уҟазароуп, саби сабдуи, нас, ахьӡ, ахьымӡӷ, аԥсуа зыҳәан абри анцәа дишеит, уара иахьӡи? Евангелие саԥхьеит, Библиа ҳаԥхьеит, буддизм атәы ҳаԥхьеит, Ҟәырҟан, зегьы, зегьы ҳархысит. Ихәыҷык ани ашәҟәаҿы нас иубеит, аԥсуа мифологиа рацәаны иагәылоуп. Инеиҿаҳарԥшы. Уара ҳтәы иаҵахаӡом еиӷьымзар аԥсуа тәы. Убри ҳаздырӡом, ирыздырӡом, ирыздырӡом. Рылақәа ашхәа џьоукы. Уи нас Ну, это твоя культура. Зҵаара ҟоуҵар уҭахума уара, сара? Но усҟан абри ҳкультура ақыҭа иадҳәалан, ақыҭа аҟынтә. Община. Аи, но, община ҳәа иҟаз ақыҭақәа рҿы акәын иахьыҟаз. Ну, ақыҭақәа, урыс қыҭақәа. Уажә ақалақь аҿы аӡәык-ҩыџьак нхон урҭ, ҳарҭ ақалақь усҟан иаҳбзымызт, аиаша уҳәозар. Ақалақь, Иаҳбзымызт, избанзар, аурыс, Кәыдри. Я сегодня Кәыдри, Аԥсны рыбжьара ԥсуак дынхаралаӡомызт. Афон иаанхои амонахцәеи аԥсуа еибашьуан. Рыдгьыл ихатәы ирырҭаӡомызт. Абри асовет мчы ацәгьаԥсышьала аӡәык-ҩыџьак абра индырхеит, аԥсуа иҟаӡамызт. Ешыра инхоз аԥсуаа арендла инхон. Баӷбаран инхоз аиҳабацәа, аҭаҳмадцәа сырхаануп, бжьынтә ҳабацәа ихҵәеит рҳәеит. Ҭыԥ рырҭаӡомызт абра. Ну, уажәы. Уажәыгьы уаҩҵас ҳадгьыл ҳаԥшәымахар, аҩыза цәажәашьа ҟалаӡомызт. Уажәы адгьыл ҳаԥшәымахарц азыҳәан уажәы аемоциақәа аҵамҵакәа, нас исеиҳаз зегьы ижәдыруеит, уи ҿыцу егьсызҳәаӡом. Иаҵагылоу, иныҟәызго, изныруа ҳмааӡакәа, иара ахала иҟалаӡом. Акымзарак иара ахала иҟалаӡом. Аибашьра ашьҭахь сара сабиԥара, сара аԥхьа снаргыланы аамҭа ҳацәцеит, амитингқәа ҳшырҿыз, аиҳабыра аҭыԥқәа, атрофеи шаҳшоз, ишеимаҳкуаз, ихадараз азҵаара ҳцәыӡит. Иҳамбаӡакәа сара сабиԥара уаҳа назҭахым ашәарҭара идаҳаргылеит ҳара ҳажәлар иахьа. Абыржәы Џьырхәа ашкол аиубилеи ыҟан, исалҳәан сцеит, уа нас ихагылаз дыздыруан, егьиун, аҷҷаҳәа адыгантәигьы иҟан, аԥсышәала ихымҩаԥаҳгоз зегьы иџьаршьеит, уара аԥсышәала шәцәажәозаап, аԥсуа жәдыруазаап рҳәеит, аԥсуа шәарҳәеит, убриаҟара гьамала иҟан, нас закәытә қыҭа ԥшӡоу иара, уара абри араса ӡыхь еиԥш егьи ассир, ассир. Аиеи, мам сԥамнеиц, аха уажә еиҭрагьы изхысҳәаауа, абри зегьы ыҟоуп ақыҭаҿы, сынтәа актәи ашкол ахь аӡәызаҵәык дцеит. Ԥсыхәас иамои? Акакала иҟаҵатәуи? Митингла иаҳзыҟаҵома, аԥенџьырқәа ашәқәа иԥшны иаҳзыҟаҵома, мамзар ҳаидгыланы абри ҳазлацәажәо, иаҳҳәо абри ҟаҵатәуп, абри ҟаҵатәуп ҳәа системала, системала иҟазҵо, зыԥсҭазаара ақәҵангьы амла иамкратәы, уара, алафахәароуа сара 10 шықәса раԥхьа абри аҩыза, Руслан иуасҳәахьеит, абри аҩыза аҳәара ҟасҵеит, убра аиҳабыраҿы снеины, абри ҳауниверситет иҭало, раԥхьатәи алагамҭа классқәа педфак аҿы иҟоу, убра иҭало рхы зланыҟәырго стипендиа раҳҭап. Иалганы, нас аԥсуа бызшәеи литературеи иалганы ақыҭахь ицаны ицо, хынтә лафахәы иаҳаны ираҳҭап. Аҳәынҭқарра абиуџьетла иамоузар, аҳәынҭқарра иамоу усоуп, абаскцәагьы шыҟарҵаз, аԥара умамкәагьы узыҟаҵом, ус ами? Уара аԥара змоу адунеи ахынӡнаӡааӡо иахьа Аԥсынгьы ирацәоуп, иааилаԥсаны уара аиҳабыра урыԥхьаны иааганы, шәааи, абарҭ ахәыҷқәа аҵара дзырҵо, изааӡо, ахәыҷбаҳчеи ашколи, нас уа абра иалганы уа ицаны дзаҵо абарҭ рхы иахәаратәы, абра инхаратәы, рхы ныҟәыргаратәы астипендиа раҳҭап, ианалгалак аусура ицап. Ус акәӡам иахьа ҳшыҟалаз умбаӡо, уара, ахәыҷқәа, аҭаҳцәа ирылалаз иааӡоу ахәыҷқәа ауаҭахқәа ԥара иашәо иҩноуп, аусурҭа рымаӡам, ақыҭаҿы аусурҭа ыҟаӡам, ара аусурҭа ыҟаӡам. Но уи проблема духеит, анкьа ҳқыҭақәа ракәын ҳхыԥхьаӡара изҳара, ахыԥхьаӡарала ҳаиқәзыршәоз, уажәы ҳқыҭақәагьы ҭацәит, ари асоциалтә факторгьы ыҟоуп, уажәы ақалақь аҿы ауаҩы даниас уи усҟак ауаҭахқәа имам, уагьы даҿиар, урҭгьы ахәыҷқәа уоуазар, урҭгьы крырҿаҵатәуп, еилаҳәатәуп. Ахарџь ду аццоит, аиаша уҳәозар. Арепатриациа атәы ҳалацәажәозар, уигьы уажәшьҭа убри азҵаара цәыругозар, ну, иҳәатәуп ҳәоуп ишцәыруго. Акгьы уазԥшӡом, абарҭ абрахь иааҳгоит, иаауеит ҳәа, уажә иааргьы да, изааиҳауп ҳшыҟоу. Нас закәы, абри ҳажәлар, ҳбызшәа иаӡаауеит, ҳхыԥхьаӡара маҷхоит. Нас аҳәынҭқарра иахьа иҳамоу изызку? Абри ҳара иҳахьыз уасҳәоит. Ҳара асовет ҳәынҭқарра абри, нас, аперестройка анааи, афорум иалан аинтеллигенциа, анаука, ажәлар, Лыхнашҭа аизара ҟазҵаз асахьаҭыхыҩцәа зегьы-зегьы ижәдыруеит уи. Нас иҵегь инеско ианалага, нас Сергеи Шамба еиҳабыс, Алиоша Гогәуа еиҳабыс далхны, аҵыхәтәан Арӡынба дааины даҳхагылеит. Арӡынба, интеллигенциа рҟынтә. Аиеи, аҳа, Арӡынба ҳәынҭқар усҩык иаҳасабала. Не только, не путать. Да. Не, аполитика ахь Аиеи, аиеи, уи аполитика, уи аамҭа иақәнагоз, уи иныҟәигаз, абыржә ҳара ҳазлацәажәоз зегьы убарҭ азҵаарақәа иреиҵбон, ҳара ҳҭынчӡа ҳтәан. Ҳара уи нас амна џьарак ҳаимҭар, аӡәк ҳаимҭар, егьи абри акәын аинтеллигенциа ҳәа ҳазҿыз, рызынтәык иреиҵбон, аха уи нас иара данца, иааит, ачиновник зегь акоуп, ачиновник ихатәы ԥсабара уи даҽакуп. Егьа џьара угаргьы ачиновник алафахә иоуа дныҟәнамгар уахгьы-ҽынгьы дӷьычлоит, ара алафахәы маҷӡом зынӡа. Ҳара хәыҷык иаҳцәыӡыз, убри аҩыза ачиновникцәа, амни, асовет ҳәынҭқарра аныҟаз, асистемагьы шыҟаз, раԥсуара мырӡыкәа, уахгьы-ҽынгьы зыԥсҭазаара зыруаажәлар ирықәҵаны, арахь, ани апартиа аҭахызгьы рҳәон, аха ҩнуҵҟала ҭаҳцәак аҿы ҭаӡцәак ҟалар, уаха ицаны, Оҭар Басланраагьы са исгәалашәоит, са сыиашьараҿы илеины бысҭак ажәуи, Арӡынба Грышьа ҳәа дыҟан, Дәрыԥшь атәылаз, ана, Хрущев хым даазгаз, ана, Фидель Кастро даазгаз аԥсуа иҟаиҵоз, урҭ ԥсуа хацәан, Грышьа дымсааит ҳәа иқәон ара. Изқәоз ижәлар уахацәтәак ҟалар, уахацәтәак ҟалар, хаҵеи ԥҳәыси жәлак рҿы, ара бысҭак уи уаха ҳааиуан, илатәаны индраалон, рыжәлар еиқәдырхон. Уахгьы-ҽынгьы шәарҭарас иҟоу зегьы рхаҵаҵаны иқәнахуазаргьы, Лакоба дшыршьыз еиԥш исҳәахьеит ара, ишыршьуаз рыгьы рхаҵарҵон, рыжәлар еиқәдырхон, рыжәлар ирыҵагылан, рыжәлар мҩақәырҵон, арахә реиԥш, ахьча бзиа еиԥш ажәлар мҩақәуҵароуп, абри бзиоуп ҳәа идурбароуп, абри иурбароуп, абри агьама иуркыроуп, аҵара агьама иуркыроуп, аполитика агьама иурбароуп. Уажә ҳара ҳаиҳабыра зегьы, уи даргьы ирхараӡам, ус иаамҭоуп ара, ҳаиҳабыра зегьы аҭира-аахәара иаҿуп. Рызынтәык уахь иқәԥаны изнеиуа, абри аиҳабыра рхы иархәаны, амшын аҟәара аархәар, адгьылқәа нас ирҭир, еиҭарҭир, абри ауп ҳазҿу. Уи ала, ҳара милаҭ хәыҷула, нас ҳа ҳазлеибадыруала, ҳара ҳақәӡаауеит, анхашьа ҳамаӡам. Ҳаиҳабыра зегьы ҳаҷкәынцәа роуп. Урҭ, убарҭ рхәыцшьа, ҳәышьак аиуны ирыҵагылоу ихәыцуа, нас инеиуа ирҳәоит, абыржәы, уажәы уаанӡа инеиқәыз урзыӡырҩыр акаамеҭ рҳәон, уажәы аполитика ус иҟоуп рымҳәои ара, уннеиуа амц ҳәа, амц ҳәа, амц ҳәа ҳәа, нас амни ианузыҟамҵалакгьы ибзианы амц уҳәароуп, ишузыҟамҵаз амц узымҳәар, нас иуеисуа иалагоит. Ианнеиуа ирҳәо рхы-рыԥсы ақәҵаны ирзыҟамҵозар, аҩныҟа ицар иаҳа еиӷьуп, ҳрыцҳаҵәҟьоуп ҳара уара. Аха еиҭрак еиҭасҳәоит, абыржә ҳара ҳахьааиз, са стәала, сықәра мааиуа шьҭа нас саргьы, са стәала ахықә ҳнеины ҳанхықәгылеит, ҳажәлар абжеиҳарак рбызшәа мап ацәыркит. Абызшәа анԥсы, аԥсуара ҳәа ҳҟалаӡом, амилаҭ ҳәа ҳҟалаӡом. Уи ҟалашьа змамоуп. Адоуҳа иакуа, адоуҳа иакуа абызшәа роуп амилаҭ. Уи ирҳәахьеит адунеи ахьынӡанаӡааӡо. Убри еиқәхарц азыҳәан иахьа аҿар згәы бло аполитикахь инеироуп. Ажәытәқәагьы рхы дырны ирзыҟамҵозар, ажәақәа рҭаима сыздыруам, ԥхашьа иаагылароуп. Абас еибаркны, ҳаигәыдыззыланы ҳаисо, ашә каԥҽо, асаркьа каԥҽо, адунеи зегь ҳа ҳахәаԥшуа, ушьҭа уигьы ччархәхеит. Уигьы ччархәхеит, абри, уи 2004 шықәса рзы иҟаҳҵаз абри ачымазараҿ абыржәгьы ҳалоуп, ҳзалымҵӡеит. Абыржәы ус илоуҵазоуп иааурыхуа. Убас унеир, уажә уаҵәашьҭахь убас унеир, унашьҭахь егьигьы шьоук иԥшаауеит, убри ҳаҿызаауеит. Ҳаҿызаауеит. Акызаҵәык еиҭасҳәахоит. Убри ала сагьалгоит, уаҳа ауаҩ дусырбаӡом. Аԥсуа шьа злоу, аԥсуа шьа злоу збызшәа зымҳәаз абиԥарак ауп, нас ииҳәо абызшәа деиԥшхоит. Абыжьқәа злоу дыру, уажә иаҳҳәап, уи нас еиӷьцәаны исымхаҳәоит, исҭахӡам. Абжьы, аҵыс абжьы злоу дыру, ажәҩан абжьы злоу дыру ашәа иҳәоуп. Аԥсуа дызлоу дыру ибжьалоуп, ишьҭабжьалоуп, ибызшәалоуп. Амала абыржәы санду, сгәыланду Ҳамидан илҳәаз ак сҳәоит, амала иугәамԥхозар иамхьара. Ҩыџьа, иуасҳәа, ҩыџьа аишьцәа лыман, лыҷкәынцәа ҩыџьагьы агәар еизеиԥшын, агәар дуун цәгьала. Аӡәы ладахьыла дынхон, аӡәы ҩадахьыла дынхон. Рыҳәсақәа мааибит. Аибарԥсра иалагеит, аиашьара еизыргеит, асовет старейшина еизыргеит, аҳәынҭқарра аанаргт, иамуит аиҳабы, нас иааизиган иҳәеит, сара сыԥшәма ԥҳәыс абас азҵаара ықәлыргылт, иҳәеит, агәара иҩаҳшароуп, иҳәеит. Агәара иҩаҳшоит, ари агәашә сеизгоит, сеиҵбы агәашә ҿеиҵааит, иҳәеит. Уара ус ҟоумҵан, егьынрҳәа уаҳа иауӡом, иҳәан, длалаган асақь аанда, асақь аандыла, акамбашь аанда, асақь аанда, абас агәара иишеит. Ну, ран 117 шықәса лхыҵит, ама абри асоф рымҳәои, асоф дықәтәаны, аҭаҭын Самсун кнаҳаны, нас адалақь еиԥш иҵырхыз, ахырқәа абри аҵх еиԥш икәиуа аҭаҭын, абас дахәон. Ну, агәараҿ ҳнеиуан, ҳамхәмарузи, сыхәҷыхьӡ лҳәан, ара уааи, уанду дукәыхшоуп, ара уааи, лҳәан. Сыҷкәын аиҳабы иҟаиҵаз убама, лҳәан. Аа, избеит, сҳәеит. Акьамыт ифит, лҳәеит. Саҭамыз. Инифоз игәы умархынҳәӡеит. Уашьҭа ирыцҳарахаз иԥсы хынӡаҭоу ифлот, лҳәеит. Уигьы рыцҳараӡам, уан, игәы нымхынҳәӡеит, шьҭа ифлот, лҳәеит. Аха уигьы рыцҳараӡам, уанду дукәыхшоуп, ирыцҳарахо шьҭа ихәыҷқәагьы абри ада фатәы ыҟаӡам ҳәа ириҭо далагоит, лҳәеит. Нас, лҳәеит, ари абџьаҳәа абарҭ аизарақәа аныҟоу абригадаҿ дынцәажәо умбахьеи, лҳәаны, убрагьы дындырцәажәо, абри ада ауаа изыӡырҩлар, лҳәеит, абри ада фатәы ыҟаӡам ҳәа ирҿеиҵо далагоит, лҳәеит. Иухоумыршҭын, уан дукәыхшоуп, егьи уанду дукәыхшоуп, егьа иуадаҩзаргьы. Убри умфан, знык иануфа, угәы нымхынҳәы, нас убри уаҿызаауеит, лҳәеит. Убри ҳзацәцар ҳажәлари ҳаԥсадгьыли ҳхәыҷқәеи рҿаԥхьа абри агәыблыреи аԥсуареи изызкызаалак иҳамҭир, иҳамкәаҳар, иҳамфар, џьа ҳкылсуеит, зегь акоуп, ари аҵкьыс инацәаз аамҭақәагьы ҳкылсуан, саҭамыз. Руслан, абра жәақәак уаанӡагьы ишәҳәан, абри усҟантәи аамҭа азыҳәан абри ажәлар аиҳабацәа иҟаз, амилаҭ иазхәыцуаз, амилаҭ аԥеиԥши атәы иазхәыцуаз ауаа ыҟан уажә. Сара схатә ҭоурыхгьы ыҟоуп ари, ну, саб иҭоурых ыҟоуп, аха убри саб иҭоурых ҟамларгьы, са сҟамларгьы ҟаларын, ари саб пединститут далгон. Ҳпединститут усҟан директор ҳәа акәын, ректор акәӡамызт, ректорс дыҟан Гьаргь Алексеевич, Алексеи-иԥа Ӡиӡариа дыҟан, диԥхьеит. Диԥхьан, уажә иуада иакәӡамызт, иҭынха иакәӡамызт, иҩыза иҷкәын иакәӡамызт, саб ақыҭан дхәаԥан даан, ну, аҵара бзианы иҵон, усҟангьы акьыԥхьра далаган, ажурналқәа рҿы «Алашара» уҳәа дыркьыԥхьон. Диԥхьеит, иугәы иҭеи ҳәа диазҵаауеит. Диазҵааит. Абас, уааи, хәаԥ, директор школс иҟаҳҵоит ҳәа сарҳәеит ҳәа. Ну, убас исгәы иҭоуп, иҳәеит саб. Уара, уа ашкол аҿы адиректор дырԥшаап, акы уацәымшәан, говорит, абра аԥсуаа аҟазара иазку, говорит, ҳмаҷуп, говорит, алитература атәы знапы бзиа изыҩуа урҭ ҳмаҷуп, абра уаанҿас, аҭыԥгьы узысԥшаауеит, усурҭа узысԥшаауеит, иҳәан, абна ашәҟәыҩҩцәа рклуб директорс деиҭеит. Усҟантәи асистема шыҟаз уажә уи шәарҭ ижәдыруеит, егьырҭ аҿар усҟан уажә иҟоу рыздыруам, апрописка аинститут ыҟан. Џьара уҭаҩымзар, баша урыдыркылаӡомызт, ақалақь уалцаны урышьҭуан. Аи, саб усҟан ари данстудентыз уадак амеихон абна Диоскуриа абаракқәа рҿы. Иамеихон, нас уа аҭакәажә уа инхоз дыԥсит. Дыԥсит, дзаҵәын, ахәыҷы длымамызт, аӡәгьы длымамызт, иара уа имацара даанхеит, аха далгеит ари временная пропискагьы аамҭа цеит, аха уа ҿыц прописка ирҭомызт, изымҭо даԥсуоуп, уигьы даԥсуоуп, уажә иахьӡи, арҭ, ари аҭоурых аԥсуаа, ари ҳҭоурых зегь бзиацәоуп ҳәоуп ишаҳаҩуа. Аи, аҭоурых аҿы абри ԥсуак усҟак ииашамкәа данылеит ҳәа иаҳбаӡом бзиа. Иаргьы уажәы иахьӡи дахьынхоз аҩны, видный общественный государственный деятель дануп, аха, ну, ихьӡ сҳәом, аха, ну, џьара қырҭуак ииҭазаап, џьара ԥарақәак иџьыба инҭеиҵазар акәхап, сыздыруам, аха уаҭах наҟ уцароуп ҳәа иарҳәеит. Ну, саб уажә иахьӡи асовет система дабашьозма, имаҭәақәа ааизганы, усҟак ирацәамызт, џьара чемодан хәыҷык иакуаз амҩаду дшангылаз, Георги Алексеевич диасын машьынала. Даанҿасын, ну, иаразнак еиликааит. Дахьцо, дахьаауо, нас уҭатәеи ҳәа, Никола, уара уабадәықәла ҳәа иҳәеит. Ну, абас, абас, прописка сырҭом, шьҭа хәаԥҟа сцоит. Иусқәа зегь, Георги Алексеевич иусқәа зегь нкажьны, абни ипаспорт аҿы, папа ипаспорт, саб ипаспорт аҿы амҳәыр аадырхаанӡа, абни диҿын, уажәы аҷкәын, ҳашыг ҷкәын, иуа иама акәмызт, иҭынха иакәӡамызт, уажәы иахьӡ дышихәаԥшуаз абри Гагарин еиԥш дҟалоит ҳәагьы, ну, ахәыцра имаӡамызт. Абри џьара ҳаԥсуа литература хәыҷык, хаҳәык лациҵап ҳәа абри акәын дышихәаԥшуаз. Убас, ну, усҟан ажәлар иазхәыцуаз ауаа ыҟан. Уажә иахьа, ну, избом. Аиҳабыраҿы иҟоу, аиаша уҳәозар, абри аполитика иалаку, убас, иахьӡи абри ижәлар дазхәыцуеит. Анкьа абри Лакоба дшазхәыцуаз еиԥш, Георги Алексеевич Ӡиӡариа дшазхәыцуаз, абри Гриша Арӡынба абри иааигәа-сигәа иқыҭа иаҵанакуа, иқыҭа иакәым, Лыхныгьы иаҵанакуа, Дәрыԥшь Хәаԥ иаҵанакуагьы иазхәыцуа, абар, досу иҭыԥаҿ дахьыҟаз абни ажәлар атәы иазхәыцуа збом, аиаша уҳәозар. Иара аӡә дыҟазаргьы, иаразнак инаигәҭасны, абри ицәажәо закәи, ԥара иџьыба иҭам, уажәы иааины, дааины, уажәы иахьӡи, иҟоу шыҟоу шаҭаху ҳәа дсацәажәоит ҳәа. Убас изыҟалеи, изхысҳәаауа, иахьа аинтеллигенциа уаанӡа ари 70-тәи ашықәсқәа раан аинтеллигенциа ракәын иахьӡи ашәҟәқәа зыҩуаз, абри аԥсуа зҵаара шьҭызхуаз. Нас абри аперестройка аныҟалалакгьы аинтеллигенциа ракәын абри жәлар форум иалаз, да, иахагылаз, Владислав Григорьевичгьы убарҭ рҟынтәоуп дшааиз, иаргьы уа динтеллигент дуун. Аха уажәы, шамахамзар, ари аинтеллигенциагьы аиҳабыраҿы иубом, аха рыбжьгьы уаҳауам. Убас изыҟалеи? Сара иркьаҿны исҳәоит, Руслан Сардаев, сара иркьаҿны исҳәоит, аԥара аҳрауа ианалага, аԥара аԥхьа мацара иангыла, аԥара мацара зегьы ирӡбо, аԥара змоу зегьы иӡбо даналага, аҳәынҭқарра ихагылоу зеиԥшразаалак ракәымкәа, аԥара змоу зегьы иӡбо даналага, зегьы ирбо ианалага, хәыҷи-дуи ҭаацәала, нас уи уажәы исҳәахьеит, сара дыздыруан, абри аибашьра ашьҭахь аподъезд зегьы кны ирыман. 10 шықәса аҭира иаҿын. Ани аԥара, уигьы роузаат, иԥсуаауп, аԥсуаа ара аԥара рымаӡамызт, агырцәа ракәын измаз. Абри аԥара аҳра анауз зегьы ҳкәаҳаҵәҟьаны инаҳӷрысны ицеит. Намыс змоуз зегь, хәыҷык згәы блоз, ауаҩра нхаз, иеибашьуазгьы ҿымҭӡакәа ақыҭахь ицазгьы иахьа аӡәгьы диҭахӡамкәа аган давахеит. Ихәыҷқәа ақыҭа школгьы арҵаҩцәа рымамкәа иаанхеит. Абас абри ақыҭа инаркны аҳәынҭқарра ахаҭа иҟнынӡа абри абас шахала еибаркушәа, абри ажәлар реиқәырхареи, ажәлар рхьааи, ажәлар изҭагылоу арыцҳареи, иуҭаху ҟаҵыха, абарҭ ирыхәо ак ҟасҵанда ҳәа ҟазҵо, абарҭ рҩызцәа ҳхамгылакәа акымзарак ҳзыҟаҵараны ҳаҟаӡам. Аинтеллигенциа акымзарак рзыҟаҵаӡом, избан акәзар, аԥара рымаӡам аинтеллигенциа. Аха рыбжьы раҳароуп. Ари абжьы уи аҳәара азыҳәан, аҳәара азыҳәан рыцҳа, есымшагьы ирҳәон, аха нас уигьы ари аполитика ҳаларымгыла ҳәа исҳәахьеит, ара ани дидгылоит, ари ари дидгылоит, ари ари дидгылоит ҳәа, нас асистема анааи, Америкаа рсистема, ани ҳконституциа мцахәыцәагьы уара уа ишыҟоу умбои, нас уи зегьы иара Ари уидымгылан, ари уидымгылан, абри аԥсуаа рызҵаара, ршьа иалоу рызҵаарақәа убарҭ ртәы уалацәажәозар. Ҳазымқь ҳаиқәнархоит. Амшын ахала аҽарыцқьоит, акы. Ҩба. Абра иахьабалак ажәытә ҩнқәа гылоуп, Старый Сухум ҳаидыршхоит. Иабаҟоу аԥшәмацәа? Убарҭ рхы шԥамҩаԥыргоз? Нас ажәлар рычҳара тҟәацт, интҟәац. Абригьы убас ирыхьуа, сажәа хаумыршҭын. Убри рзеилкааӡом, есть закон. Знаешь, карма есть закон. Абас ицоит, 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 ицоит. Абас не по кругу, абас, абас, абас. Всё. Вот сажәа хашәмыршҭын. Я не пророк, я не гений. Аха уи ишыҟоу ус избоит. Уаҳа ҟалашьа амаӡам. Убас аамҭа ҟалоит, Владислав иӡбахә ида, ну, аҳәара иалагоит, егьырҭ закәқәадагьы егьырхашҭуам. Саҭашәа. Ну, уи аҭоурых, Не, не, закон есть, закон. Конечно, ҳаргьы ҳалшо ҟаҳҵароуп, нас ажәлар рыхдырра шьҭыхтәуп, телевидение ыҟоуп, интернет ыҟоуп, ари ыҟоуп. Ну, схәыҷра, пример, зны хәыҷык сласцәан. Амала ашәҟәыԥхьара нсырҵа, инысҵа, сыбжьы уаҳаӡомызт. Гәыблыра агьама скит, нас гьама дыркытәуп. Ҵара, спорт зегьы шьҭыхтәуп ҳажәлар. Ҳара џьанаҭ ҳанхоит, аха иҳазеилкааӡом. Насгьы говорил и буду, исҳәоит, нас, уара, ҳҭоурыхгьы ирыздырӡом аиҳабыра. Рабацәа, урҭ рабацәа рыхьӡгьы рыздырӡом. Ахьӡ-ԥша змаз аԥсуаа рыхьӡ рыздырӡом. Они не верят в свой народ, они только вот иахьатәи амш, всё. Ну, иахьатәи амш ҳҳәоит, уажә. Мамо, это вот, знаешь, вот тут ҵарас ҳцон ҳазегьы нас. Ари иахьӡи, Гулрипский район ҳалсны ҳанцоз, Абабашырантә ҳанаауаз, уара, арҭ иабаҳку, инбантәу, ну, никто не верил. Ха, всё. Почему это произошло? Ну, Анцәа иҭахеит, аха есть закон, против закона ты не пойдёшь. Он наказывает нас. Ҳақ ыҟоуп, уара, аԥсуаҵас ишәасҳәап. Уара, ну, уара иушьо Анцәа дишьом, аамҭа ааиуеит. Ма рыла тот, не знаю. Ну, аамҭа ааиуеит, аха усҟантәи аҭоурыхқәагьы, уи зыҟалазгьы закәытә шьо икаҭәаз атәы. Рыцҳарас иҟалаз акы заҵәык, абызшәа агәыблыра дырктәуп. Уаҳа аҭахӡам, престиж поднять надо. Всё. Уи ауаҩы дышхәыцуами дшынхо расаҭомзар, ауаҩы дышхәыцуа, ауаа абыржәы аԥсуаа шхәыцуа, нас ҳазлагылоу аԥсҭазаара абри иахәаԥшны, нас ирымбои зегьы, адунеи зегьы зҿу егьу, аха ауаҩы дышхәыцуа, ихәыцра дшыхәыҷу иуԥсахроуп, идгылатәуп, иҳагхаз рацәаҵәҟьоуп, аиаша уасҳәап, уи аганахьала иҳагхаз рацәоуп, убри, ауаҩы даԥсуазар, дшаԥсуа иныруазар, нас агыршәаҵа, ахьырсур бызшәаҵа, сеидрумара, англыз бызшәа. Да хоть что. Уара нас уҩханы, уара адац, аԥашә, агәыцә зегь умазаауеит ара. Уара ухымҩаԥгашьа уагьхаҵахоит, уагьуаҩхоит ара. Шықәса раԥхьа урыск днаргеит Бабышера. Ну, дурыс, иус дҭаацәан. Сара Аԥсны сынхоит, иҳәеит ахәыҷы, по телевизору показывают. Аԥсшәа сымҵар ҟалаӡом, иҳәеит. Фымз-бжьымз рыла иҵеит. Чист, ну, аурыс хҿы чистый. Сихәаԥшуан, сихәаԥшуан. Шура. Ашьҭыбжьқәа цқьаӡаны иҳәоит, иҵеит. Иҭаххеит. Аурыс, абра Аԥсныҟа иааргаз. Уара акры аҭахума, уа агәыблыра ҟаҵатәуп, всё, больше ничего. Уи агәыблырагьы ус ушьои, Руслан излеиҳәаз уажәы ирҳала азакәан аан иҟанаҵоит ҳәа уԥшны утәар ҟалаӡом. Нас ани егьҟазымҵаз зегьы иҳәо дыруа, ус иҟалараны иҟан иҳәоит, уи ала иуӡом, уахгьы-ҽынгьы. Уахгьы-ҽынгьы ҳмыцәа ҳамтәа, уахгьы-ҽынгьы аус ҳаулароуп. Ҭынч ԥсҭазаара ҳара иҳауны ҟалашьа амаӡам, аҭынч ԥсҭазаара закәу аԥсуаа абри аҩыза адгьыл аҿы нханы еиқәырхара цәгьоуп уахгьы-ҽынгьы. Вот что ещё, вот. Образцы абхазского ораторства. Сделайте, хҩык-ԥшьҩык ицәажәо аԥсуаҵас. 10 минуҭқәа аҭахӡам. Уара ироуеит агәыблыра знык, ҩынтә, хынтә. Убасоуп ишыҟало. Уигьы ҵакык амазароуп иуҳәо, егьыс, атеатр аҿы уқәгыланы баша уцәажәозар. Ажәлар рацәажәара аҭахуп, ажәларгьы, иуҳәо, иумжьароуп, иара иануҳәогьы, абри абас дынхо дышцәажәо ҳәа азҵаара ықәдыргылоит. Иахьатәиала уи даара ицәгьоуп. Ажәлар рацәажәара. Иҳацәцеит, иҳацәцеит, избан акәзар, иҳацәцеит, умбо, уажә убра исҳәахьеит, уара, убрахь аиҳабыра рахь иқәԥаны инеиуаз зегьы, абарҭ аԥсуа жәлар еиқәдырхар рҭахызар, 20 шықәса рышьҭахь Швеицариа аҵкьысгьы ҳаиӷьхон ҳара, уара. Какая Швейцария? Уахь изнеиуа, убра ахныҟәгарҭа аԥара иуразоуп еиҳараӡак изнеиуа. Нас аԥара иуаз инеиуаз, нас адгьыл имҭирагьы, амшын аҟәара имҭира аԥара злаирҳауа, иара уи аҿыми, нас уи аҿызар. Зегьы ҳаҭины ҳалгон. Ус, абас ихәыцуа, уи изнеиз убриоуп иҟаиҵо. Нкылашьас иамоу акызаҵәык абаҩ исымҳәеи, даргьы ԥсуак иаҳасабала, уаҩык иаҳасабала еиқәзырхо, амни абанҭ аҿар гыланы, аԥсуара згәы зыбло, ҳаԥсуаауп зҳәо, иԥхашьа-имԥхьацо ара ҳаԥсуаауп зҳәо, иреиӷьу аԥсуаа рыхшыҩҵакқәа амҩаду аҿы ихкнарҳаз иганы иҭакны амилициаҿы ирыԥхьо закәытә чархәра иҟарҵо ара, ма даҽакы анырҵазҭгьы, бызцәгьарак анырҵазҭгьы акы иамуасын ара. Уи зегь зыхҟьо аамҭа ҳацәцеит, акультура, аполитикатә культура, иахьатәи аамҭа иақәнаго, ари аинтернетгьы удыруа, угәы, угәаҵәа, удац, уԥашә, ушԥсуоу, абра ианнымха, иануҭи, акымзарак алҵуам. Ҳарежиссиор Валера Кураско инапы иҟьоит, ҳаефир аамҭа нҵәоит ҳәа. Саргьы иахьатәи ҳаицәажәара хсыркәшоит. Иахьа абни ҳалацәажәон ҳахьыҟаз, ҳахьыҟоу, ҳахьыҟало атәы азҵаара ҳалацәажәон абри аԥсуаа ҳмилаҭ зҵаарақәа, абри ахақәиҭра ҳауеит ҳәа, абри азҵаарақәа ҳаӡбеит ҳәагьы уи иашаӡам. Избанзар, урҭ рызҵаарақәа есыҽны иуӡбалароуп. Избанзар, хәыҷык уаанҿасыр, нас абри абнара, џьара ҽак умкозар, абни удгьыл абнара иагоит ҳәа еиԥш, иара убасоуп ҳшыҟало. Гражданское мужество пожелаю всем. Всё. Ишәгәаласыршәоит, иахьа астудиаҿы иаҳҭан Кьасоу Хагбеи, Руслан Гәажәбеи, сара Инал Ҳашыг, абзиараз. Ҭабуп, ҭабуп, абзиараз.